Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya amma ba'd. Para ikhwatu iman yang sama-sama mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada subuh kali ini kita bisa diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa melaksanakan ibadah saum di bulan Ramadan 1443 Hijriah ini, dan sudah memasuki belasan hari yang kita sudah laksanakan. Mudah-mudahan ibadah saum yang kita laksanakan termasuk ibadah-ibadah yang lainnya juga diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita senantiasa diberi kekuatan dan keistiqomahan untuk bisa menjalankan ibadah di bulan Ramadan ini sampai akhir. Karena memang kelihatannya di setiap masjid, ya, terutama ini semakin hari safnya semakin berkurang. Asalnya penuh, kemudian sekarang semakin berkurang. Tapi alhamdulillah kalau kita lihat di sini jamaah antusias untuk mengikuti berbagai macam program yang dihaturkan atau yang dilaksanakan di masjid ini. Para hadirin ikhwatu iman yang sama-sama mengharap ridho Allah Subhanahu wa taala, insya Allah kita akan sama-sama membahas dan mengkaji ayat-ayat Allah berkaitan dengan nata'ijut taqwa. Nata'ijut taqwa diartikan sebagai hasil dari ketakwaan atau buah daripada ketakwaan. Kalau kita lihat dari seluruh ibadah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik ibadah itu secara umum ataupun ibadah saum yang secara khusus, itu memiliki tujuan yang sama, yaitu menjadikan manusia-manusia yang bertakwa. Ibadah yang secara umum dan tujuannya adalah sama, supaya menjadi manusia yang bertakwa. Kita bisa lihat di dalam surat Al-Baqarah ayat 21. Di dalam ayat tersebut Allah Subhanahu wa taala mengatakan, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai manusia, hendaklah kalian beribadah kepada Tuhanmu yang telah menciptakan dan orang-orang yang sebelum kalian, la'allakum tattaqun, agar kalian menjadi orang-orang yang bertakwa. Nah, itu ibadah secara umum. Jadi ibadah secara umum tujuannya adalah menjadikan manusia-manusia menjadi orang-orang yang bertakwa.
Nah, begitu juga ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan, menganjurkan untuk melaksanakan ibadah saum, maka ibadah saum pun merupakan ibadah yang tersendiri, ibadah yang khusus. Ini memiliki tujuan yang sama, yaitu membentuk manusia menjadi manusia-manusia yang bertakwa. Sebagaimana dalilnya kita bisa lihat dan sering diucapkan di bulan Ramadan ini, sehingga saking seringnya ini sudah menjadi paham, bahkan sudah hafal di dalam diri kita. Di dalam surat Al-Baqarah ayat 183 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wahai orang-orang yang beriman, kutiba alaikumusiyam, telah diwajibkan atas kalian ibadah saum, kama kutiba alal ladzina, sebagaimana telah diwajibkannya kepada orang-orang yang sebelum kalian, la'allakum tattaqun, agar kalian menjadi orang-orang yang bertakwa. Jadi kalau kita lihat ibadah secara umum maupun ibadah yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala secara khusus, dalam hal ini ibadah saum, maka memiliki tujuan yang sama, yaitu membentuk manusia memiliki karakter atau memiliki ketakwaan. Nah, berarti yang namanya takwa itu adalah merupakan hasil daripada ibadah yang dilakukan oleh manusia. Nah, untuk mencapai derajat takwa ini tidak mudah dan tidak gampang, akan tetapi bisa diusahakan. Makanya di dalam ayat tadi surat Al-Baqarah ayat 21 dan surat Al-Baqarah ayat 183, di akhir ayat tersebut lafadznya itu menggunakan la'allakum tattaqun. Jadi agar kalian menjadi orang-orang yang bertakwa, di mana lafadz yang digunakan itu adalah lafadz la'alla atau kalimat la'alla, di mana dalam konteks bahasa Arab nanti ada yang namanya la'alla, ada juga yang menggunakan laita. Ini secara makna sama-sama harapan atau keinginan. Akan tetapi kalau yang digunakan lafadz la'alla atau kalimat la'alla, ini menunjukkan harapan yang bisa untuk diwujudkan. Beda lagi dengan lafadz laita yang artinya sama, mudah-mudahan. Akan tetapi kalau lafadz laita itu adalah lafadz yang digunakan sebagai harapan yang tidak mungkin untuk dicapai, yang tidak mungkin bisa diraih. Makanya sering kita di dalam Al-Quran membaca, mendengar, ya laitani kuntu turoba. Jadi orang-orang yang sudah mati, mereka tidak memiliki amal soleh, tidak memiliki kebaikan, ingin dijadikan menjadi tanah atau ingin kembali lagi ke dunia, itu tidak akan bisa. Nah, begitu juga kita yang sudah berusia, ya. Biasanya sering kita mengatakan laitas sababa yaud, mudah-mudahan kemudaan itu atau waktu muda itu bisa kembali. Ini tidak akan bisa. Makanya lafadz yang digunakan itu menggunakan laita. Jadi harapan, keinginan yang tidak mungkin terwujud, maka digunakan lafadz laita. Akan tetapi kalau di dalam tujuan ibadah tadi, termasuk ibadah saum itu memiliki atau digunakan lafadz la'alla. Jadi ini artinya harapan, keinginan yang insya Allah bisa dicapai. Nah, oleh karena itu hasil daripada ibadah itu adalah ketakwaan. Namun untuk mencapai ketakwaan itu, ibadah yang dilakukan itu adalah ibadah yang dilaksanakan sesuai
dan dilaksanakan dengan berbagai macam kriteria. Jadi ibadah yang akan menghasilkan ketakwaan itu adalah tidak sembarangan. Tidak bisa dicapai begitu saja, tapi harus ada ciri-ciri khusus gitu ya, sehingga ibadah yang dilakukan oleh seseorang itu nanti akan meraih ketakwaan. Nah, sebelum kita menginjak pada nata'ijut taqwa, kita lihat, jadi kalau kita melaksanakan ibadah tersebut dilaksanakan sebaik mungkin, semaksimal mungkin, maka insya Allah nanti puncak atau natijah, hasil atau buah daripada ibadah itu adalah ketakwaan. Nah, makanya ketika kita beribadah, hendaklah ibadah yang kita lakukan itu diantaranya ada 11 kriteria yang harus kita capai supaya kita menghasilkan dari ibadah tersebut, yaitu ketakwaan. Nah, diantaranya nanti ketika kita ibadah harus didasari dengan keimanan. Oleh karena itu, ketika orang yang beribadah disertai dengan keimanan, ini akan mendapatkan hasil yang maksimal. Beda lagi dengan ibadah yang dilakukan oleh orang-orang munafik. Kalau orang-orang munafik itu dikatakan ibadahnya seperti jasad tanpa ada ruh. Jadi artinya kosong. Bahkan di ayat lain Allah Subhanahu wa taala menyatakan seperti debu. Ketika debu tersebut ya terkena angin, maka akan hilang dengan sendirinya, terbawa angin. Itulah ibadah yang dilakukan oleh orang-orang munafik. Akan tetapi kalau ibadah yang dilakukan oleh orang-orang yang didasari dengan keimanan, maka nanti ibadahnya itu akan menghasilkan ketakwaan. Lalu kemudian ibadah yang akan menghasilkan ketakwaan itu nanti harus disertai dengan keislaman, artinya kepasrahan terhadap apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Islam itu bisa sebagai pemikiran, Islam itu menjadi sebagai tolak ukur dalam kehidupan, dan Islam itu dijadikan sebagai bagian daripada kehidupan. Nah, itu kemudian juga ibadah yang harus kita lakukan itu ihsan, berbuat baik, kemudian ihbat, tawakal, kemudian ibadah yang kita lakukan itu harus mahabbah, cinta, didasari dengan kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala, roja, harapan, haub, rasa takut, taubat, ya, kemudian nanti terakhir adalah khusyuk. Jadi ibadah yang kita lakukan itu adalah dilaksanakan dengan khusyuk. Nah, dari 11 ketentuan tersebut, apabila kita melakukan ibadah dengan hal tersebut, maka insya Allah akan menghasilkan yang namanya ketakwaan. Nah, ketika ibadah yang kita lakukan itu semaksimal mungkin, maka kita akan menjadi atau meraih predikat takwa. Nah, untuk itu nanti takwa akan menghasilkan, akan membuahkan. Nah, di antara buah ketakwaan ini yang insya Allah akan kita sama-sama bahas di dalam kesempatan kali ini, yang mana yang pertama, yang buah ketakwaan itu adalah yang pertama rahmat. Nah, di sini di dalam surat Al-An'am ayat 155 Allah Subhanahu wa taala mengatakan, wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun, dan inilah kitab Al-Qur'an yang kami turunkan dengan penuh berkah. Fattabi'uhu, maka ikutilah, wattaqu, dan bertakwalah, la'allakum turhamun, agar kalian mendapat rahmat. Nah, jadi ketika kita melaksanakan ibadah semaksimal mungkin, sebaik mungkin dengan kriteria tadi, maka insya Allah kita akan mendapatkan hasil daripada ibadah itu, yaitu ketakwaan.
Dan nanti takwa itu akan ada jaminan dari Allah Subhanahu wa taala yang merupakan buah dari ketakwaan. Yang pertama adalah rahmat. Apa yang disebut dengan rahmat? Rahmat itu kalau kita lihat di dalam salah satu definisi yang disampaikan oleh Imam Ar-Raghib Al-Asfahani, yang dimaksud dengan rahmat itu adalah riqatun yaqtadil ihsan ilal marhum. Jadi kasih sayang yang menuntut seorang yang cinta atau yang memiliki rahmat tersebut berbuat baik kepada yang dirahmati. Jadi rahmat itu kalau kita gambarkan secara sederhana, ketika seorang ibu atau bapak memiliki kasih sayang kepada anaknya, maka bapak atau ibu itu berbuat baik kepada anak tersebut. Artinya mengurusnya, menyekolahkannya, dan melakukan hal-hal yang semestinya terhadap anak tersebut. Nah, begitu juga kalau kita sebagai seorang anak, ketika kita memiliki kasih sayang, maka kita akan berbuat baik kepada orang tua, menghormati orang tua, membantu orang tua, dan melakukan berbagai macam hal yang memang selayaknya berbuat kebaikan kepada orang tua. Nah, ketika yang namanya rahmat itu datang dari Allah Subhanahu wa taala, maka itu dikatakan sebagai in'amun wa ibdol. Jadi berbagai macam kenikmatan dan berbagai macam keutamaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang. Jadi ketika orang-orang yang bertakwa meraih hasilnya yang pertama adalah rahmat, maka ketika itulah orang-orang tersebut, orang-orang takwa tersebut diberikan berbagai macam kenikmatan dan berbagai macam keutamaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi manakala kita berusaha beribadah semaksimal mungkin, lalu kemudian ibadah itu menghasilkan ketakwaan, buih atau buah daripada ketakwaan itu adalah in'am wa ibdol yang pertama. Kemudian yang dimaksud dengan rahmat menurut Imam Ar-Razi, yang namanya rahmat itu adalah annahu nikmatun fiddin. Jadi yang dinamakan rahmat itu adalah kenikmatan dalam beragama. Jadi kalau kita sudah merasa nikmat, sudah merasa nyaman, sudah merasa enak ketika kita menjalankan agama, maka itulah rahmat yang kita hasilkan sebagai buah daripada ketakwaan. Sing kinten-kinten pami ayeuna Bu ngajalankeun katang tosan Allahnya sapertos saum, eta kinten-kinten raos teu Bu pami dilaksanakeun gitu. Pak, pami saum gitu orang ngaraos kapaksa atanapi enak we gitu ngalaksanakeun teh. Allah insyaallah-nya enak itu raos. Tapi aya oge kan jalmi teh anu ngalaksanakeun ibadahna teh kapaksa gitu. Kapaksa ngalaksanakeun saumna teh kapaksa. Kadang-kadang seueur kajantenan ti bumi mah saum gitunya. Angkat teh ka pandamelan tah di jalan sok sering orang ninggal warung cokor cenah istilahna teh nya. Warung cokor teh katingali teh cokorna unggul gitu. Angkong-angkongan eta mah ditutupan luhurna mah. Berarti ketika menjalankan ibadahnya itu tidak merasa nyaman, tidak merasa enak, tidak merasa bahagia. Tah jalma-jalma anu dipasihan rahmat ku Allah Subhanahu wa taala mah nalika ngalaksanakeun ibadahnya itu merasa nikmat, merasa nyaman, merasa tentam ketika melaksanakan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nalika aya adzan dikumandangkeun, alhamdulillah. Margi teu sakedik kan aya nalika adzan teh nah cenah geus adzan deui cikeneh. Adzan asar ayeuna geus adzan magrib deui, padahal salat asarna kaburitan gitu.
Tapi di nasasih Ramadan mah adan maghrib teh adan yang paling ditunggu-tunggu ya banyak. Adan yang paling ditunggu-tunggu. Jadi berdasarkan ayat ini bahwa buah daripada ketakwaan yang pertama adalah orang-orang yang bertakwa akan mendapatkan rahmat, akan mendapatkan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita sudah diberikan rahmat, diberikan kasih sayang oleh Allah Subhanahu wa taala, apapun yang kita minta, apapun yang kita inginkan, maka insya Allah itu akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, buah daripada ketakwaan itu adalah al-furqan, yaitu pembeda. Di dalam surat Al-Anfal ayat 29 Allah Subhanahu wa taala menyatakan, ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dzul fadlil alim. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, in tattaqullah, jika kamu bertakwa kepada Allah, yaj'al lakum furqanan, niscaya Dia akan memberikan furqan, kemampuan untuk membedakan antara hak dan batil kepadamu. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, dan menghapus segala kesalahanmu. Wa yaghfirul lakum, dan mengampuni dosa-dosamu. Wallahu dzul fadlil adzim, dan Allah memiliki karunia yang besar. Jadi yang kedua, buah tina katakwaan teh nyaeta al-furqan atanapi pembeda. Tah pamiku urang ditinggal memang hartos al-furqan teh engke aya 4. Dina tafsir Al-Lubab diuningakeun yen anu namina al-furqan teh anu kahiji ngagaduhan hartos an-nur, yaitu cahaya. Cahaya di dalam hati kita untuk bisa membedakan mana yang baik, mana yang tidak baik. Cahaya dalam hati kita untuk bisa membedakan mana yang halal, mana yang haram. Karena kita lihat pada saat ini, kalau kita tidak teliti dan memperhatikan dengan sebaik mungkin, kadang-kadang kita tidak bisa membedakan mana yang baik dan mana yang tidak baik. Kenapa? Karena yang baik itu dibikin seburam mungkin ya supaya tidak dilakukan, tetapi juga sebaliknya yang namanya kebatilan itu justru ditontonkan, diperlihatkan supaya keburukan itu seakan-akan sesuatu hal yang baik. Sok we panginten aya namanya di urang katinggal. Jalmi-jalmi anu memperjuangkan nilai-nilai kebenaran di tengah-tengah masyarakat, kadang-kadang itu teh disepelekan, kadang-kadang dipinggirkan, malih teu sakedik anu diperkarakeun. Tapi jalma-jalma anu memperjuangkan hal-hal yang tidak baik, bahkan membuat keraguan di tengah-tengah masyarakat, justru itu yang ditonjolkan. Aya anu memperjuangkan anu awon gitu nya. Wah, diberitakeunana teh naon hampir tiap saat gitu. Tapi anu memperjuangkan nilai-nilai kasayan mah justru tidak ada dari pemberitaan, tidak ada dari hal-hal yang semestinya disampaikan kepada masyarakat. Nah, pami urang teu ngagaduhan furqan sebagai buah dari ketakwaan, maka engke urang bakal terjerumus karena perkara-perkara anu memang anu teu sae tadi teh ya. Tapi nalika urang melaksanakan ibadah semaksimal mungkin, teras urang mencapai ketakwaan, nah maka jaminan dari Allah Subhanahu wa taala ketika kita sudah mendapatkan ketakwaan, maka kita akan mendapatkan furqan, pembeda. Janten perbeda atanapi furqan teh dihartoskeun anu kahiji mah nyaeta nur, cahaya. Aya oge furqan teh hartosna al-hujjah. Al-hujjah teh nyaeta alasan. Ketika kita melakukan sesuatu, maka kedah terang alasanna teh naon gitu.
Henteu jol ujug-ujug asal ngalaksanakeun we gitu. Tapi orang kedah terang alasanana kunaon bet ngalaksanakeun hal eta tah purkon teh tiasa dihartoskeun al-hujjah. Ieu dina surat Al-Baqarah ayat 53 Allah Subhanahu wa taala nguningakeun wa id ataina Musal kitaba wal furqan. Ta furqan di dinya mah hartosna hujjah. Oge anu katilu furqan teh tiasa dihartoskeun Al-Qur'an. Margi memang nama-nama Al-Qur'an itu ada 5. Nyata kitab, Quran, Tanzil, Az-Zikru, sareng Al-Furqan. Ta salayan teh eta sifat-sifat Al-Qur'an seueur. Ta Al-Qur'an oge disebatna teh Al-Furqan. Aya oge Furqan teh dihartosan Yaumu Badrin, nyata hari pada saat perang Badar. Tapi anu dimaksud Furqan di dieu mah ieu langkung tertuju kana anur tadi teh. Bagaimana seorang yang bertakwa ketika dia mendapatkan ketakwaan itu adalah dia memiliki Furqan pembeda sehingga bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk, mana yang halal, mana yang tidak halal. Nah, itulah buah daripada ketakwaan yang kedua, yaitu Furqan pembeda. Kemudian yang ketiga, buah daripada ketakwaan itu adalah keberkahan. Ini diungkapkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-A'raf ayat 96. Di dalam ayat tersebut Allah Subhanahu wa taala menyatakan walau anna ahlal qura amanu wattaqau lapatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard walakin kadzdzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Walau dan sekiranya anna ahlal qura penduduk suatu negeri amanu beriman wattaqau dan bertakwa la patahna pasti kami akan melimpahkan atau membukakan alaihim kepada mereka barokatin keberkahan minas samai dari langit wal ardi dan dari bumi walakin kadzdzabu akan tetapi mereka mendustakan ayat-ayat kami fa akhadnahum maka kami siksa mereka bima kanu yaksibun sesuai dengan apa yang telah mereka lakukan. Jadi anu katilu mah buah tina katakwaan teh nyaeta keberkahan. Ari keberkahan teh numutkeun Imam Al-Baidawi mah al barakatu al muwadobatu ala syai'i ayat tabana alaihimul mator. Jadi anu namina keberkahan mah nyata yang mengikuti atau terus-menerusnya terhadap segala sesuatu atau yang mengiringi segala sesuatu. Tah aya oge anu sering ku urang yang sering kita dengar yang namanya keberkahan itu adalah subutil khairi al ilahi bisyai'i, yaitu tetapnya kebaikan dari Allah terhadap sesuatu. Tah janten nalika jalma-jalma beriman sareng bertakwa ka Allah Subhanahu wa taala, maka insya Allah bakal kenging keberkahan. Janten bakal kenging kasayan. Kasayan eta teh ti mana? Anu lungsurna ti langit, oge anu lungsurna atanapi anu kaluarna ti jero bumi. Makana di dia diuningakeun wasumiyal matoru barokatan, dinamai hujan itu barokah karena hujan itu adalah datang dari langit. Wakada subutil barokah pinabitil ardi li annahu nasaan barokati samai wahya al mator. Janten lungsur ti langit hujan, ta eta hujan teh janten berkah janten kasayan. Teras lungsur ka bumi, tah ku ayana hujan eta oge engke teh ti lebet bumi bakal bijil barokah nyeta tumbuhna
pepelakan tumbuhna tatangkalan buah-buahan sareng anu sanesna. Ngan anu jelas upami jalmi-jalmi atanapi penduduk di alam dunia ieu, di suatu negeri, di suatu daerah, di suatu negara beriman sareng bertakwa ka Allah Subhanahu wa taala, maka engke eta bakal kenging anu namina kaberkahan teh min kulli janibin, ti berbagai macam arah, ti luhur, ti handap, sadayana bakal kenging kaberkahan, bakal kenging kasayan. Tapi sabalikna upami penduduk suatu negeri teh teu didadasari ku kaimanan jeung katakwaan, maka anu bakal dongkap, anu bakal dikengengkeun teh sanes kaberkahan, tapi justru sabalikna azab bebendon ti Allah Subhanahu wa taala. Upami ku urang ditalungtik kaayaan ayeuna panya urang teh di Indonesia merupakan bangsa yang subur makmur gitunya. Bahkan baheula mah cenah geuning aya dina lagu teh tongkat kayu dan batu jadi tanaman teh eta teh sanes bohong Pak. Janten begitu melak itunya sagala janten. Tapi ku urang diraoskeun ayeuna sagara arawis jabunya. Minyak goreng geuningan Bu, sabaraha ayeuna pangaosna? 50.000 Pak. Bapak-bapak ngemutan teh. Henteu nya, ibu-ibu nu bingung mah Pak. Resiko anger gitu. Ari pangabutuh ararawis gitu. Anu dipeser ararawis. Bahkan kamari aya anu namina hese gitunya sesah. Sesah milari minyak teh. Bahkan ayeuna mah simkuring gaduh tatanggi anu biasa maberi kurupuk eta teh minyakna teh sesana Pak. Sesana tos diical ka masyarakat nembe kabagean. Ye pamiku urang di Talungtikpan di Indonesia teh naon kebon sawit teh pangseueurna, pangluasna. Bahkan menghasilkan anu kacida seueurna. Tapi kunaha nya kunaon gitu? Nah, iya bisa jadi karena pengelolaannya itu tidak mendasari pengelolaannya itu dengan amanu wa taqau tadi. Sehingga yang harusnya mendapatkan kebaikan, yang harusnya menciptakan hal-hal yang menjadi barokah untuk kehidupan masyarakat, tapi justru sebaliknya itu mendatangkan hal-hal yang tidak baik, hal-hal yang tidak diinginkan. Tah sapertos kitu. Bahkan aya sababaraha kebutuhan pokok urang nararaik gitunya komo dina sasih Ramadan mah. Nya ti payun kebutuhan anu sifatna asasi, kebutuhan yang paling pokok, ye kadang-kadang mah janten hal anu memang teu dipikaresep ku urang teh. Sabab naon? Sabab memang eta keur mah susah mendapatkannya dan mahal juga. Tapi saur Allah Subhanahu wa taala di dia dinyatakeun lamun segtea mah pengelolana didadasari ku keimanan sareng katakwaan, maka insya Allah eta teh bakal kenging kabarokahan. Sehingga dina salah sawios tafsir naon Imam Wahbah Zuhaili nguningakeun yen nalika manusia itu menjadi orang-orang yang beriman dan bertakwa, maka pikruhum wa dawatuhum, baik pemikirannya ataupun hatinya itu akan memberikan keberkahan dan senantiasa berpikir untuk mendatangkan keberkahan kebaikan kepada seluruh manusia. Jadi jalma-jalma upami ngengengkeun buah ketakwaan keberkahan, maka dia itu baik pemikirannya, baik hatinya itu akan menghasilkan nilai-nilai keberkahan. Yaitu pemahaman tina apa yang datang dari atas dan apa-apa yang keluar dari bawah itu menunjukkan bahwa ketika seseorang sudah mendapatkan keberkahan, maka emutanana oge, pemikiranana teh
pasti bakal mikirkeun kumaha supaya keberkahan itu muncul dan ada tengah-tengah masyarakat. Begitu juga perasaanana hatena, nalika hatena tos diisi ku kaberkahan, maka hatena teh bakal munculkeun, bakal ngaluarkeun hal-hal anu kabarokahan. Tah ieu pemahaman atanapi buah tina ketakwaan berupa keberkahan. Kumargi kitu nalika manusia sudah mendapatkan keberkahan sebagai buah daripada ketakwaan, liyasirolahum kulla khairin min kulli hasanin min kulli hasanin min fauqihim. Janten gampang pisan jalma teh ngengengkeun kasayan boh dongkapna ti luhur atanapi anu kaluar ti handap gitu. Nah, janten nalika penduduk suatu negeri beriman dan bertakwa, maka anu lungsur ti langit eta bakal janten kasayan. Anu kaluar ti jero bumi eta oge sami bakal janten kasayan. Margi teu sakedik ayeuna nalika hujan lungsur eta justru hujan teh jadi sanes kaberkahan tapi justru janten malapetaka. Bitunya seueur pisan. Karena ayeuna hujan teh matak janten banjir, eta teu janten kaberkahan, justru janten kamadorotan. Teras nalika tumbuh-tumbuhan anu janten teh justru teu aya mangpaatna. Tah ieu tiasa janten, teu janten barokah. Naon margina? Margi tidak didasari dengan ketakwaan dan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi upami penduduk suatu negeri beriman dan bertakwa, maka insya Allah keberkahan itu akan diraih, akan didapatkan. Karaos panginten Pak ku urang nalika aya hujan teh, teras hujan eta teh lungsur ka bumi ya, teras mengairi kebun-kebun, mengairi sawah-sawah sehingga di sawah teh tumbuh tumbuh-tumbuhan pare, cabe gitunya sareng sagala rupina anu mana hasilna teh eta tiasa janten kasayan, tiasa janten kabarokahan. Maka urang panginten anu di kota mah teu kaemut atanapi belum merasakan mungkin bagaimana kita bisa memakan makanan sayuran, buah-buahan. Tapi panginten anu di lemur mah anu gaduh sawah, anu gaduh serang, eta teh kan ayana hujan teh mangrupikeun tiasa janten barokah anu kaceda luar biasana sehingga pepelakanana janten sararae. Sehingga hasil tina pepelakan eta teh tiasa diical, tiasa menghasilkan artos anu mana artos eta tiasa dianggo kanggo kebutuhan sadidintenna. Tah urang panginten tiasa ngaraoskeun eta kasayan teh berupa tiasa nuangeun buah-buahan, sayuran, komo dina sasih Ramadan ieu mah nalika urang naon barang tuang nalika sahur atanapi nalika urang berbuka eta kacida kabantos pisan. Pamiku urang daemutan seueur pisan kabarokahan anu dipasihkeun ku Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan cai hujan sehingga tumbuh-tumbuhan anu mana tumbuh-tumbuhan eta teh janten barokah, janten kasayan kanggo urang sadayana. Tapi sabalikna upami penduduk suatu bangsa, suatu negeri teu beriman, teu bertakwa, maka eta justru ngabohongkeun kana ayat-ayat Allah. Sabalikna sanes kabarokahan anu sumping teh, tapi justru adab saur Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dalik. Janten buah tina katakwaan anu katilu nyaeta keberkahan. Salajengna buah katakwaan teh anu kaopat teh nyaeta solusi. Panginten dina ieu ayat Allah Subhanahu wa taala nguningakeun wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya dia akan membukakan jalan keluar. Makhraj. Makhraj teh jalan keluar. Kaluar tina naon? Nyaeta tariqon lil khuruj min kurabid dunya wal akhirah. Kaluar tina kasusah. Kasusah di mana? Nyata tina kasusah
kahirupan dunia oge kahirupan akhirat engke. Pami ayeuna urang seueur kabingung, seueur kasusah, komo panginten panya dina sasih Ramadan masuk loba pangabutuh teh. Karawas panginten ku sim kuring ku ibu-ibu ganya, terutama panginten ibu anu seueur murang kalih. Ayeuna teh nu diemutan teh nuju lebaran atanapi bade lebaran teh teu acan meser acuk nya punya. Aduh cenah ayeuna mangkaning tereh lebaran tos welasan tapi teu acan kapeser nanaon. Teu acan ngadamel kue, teu acan ngadamel naon persiapan kanggo lebaran. Bahkan upami hoyong mudik ayeuna teu acan divaksin moal jadi mudikna teh. Sabab salah satu syarat mudik teh ayeuna mah kedah naon Pak? Kedah divaksin. Divaksinna dugi ka 3 nya. Jadi anu teu acan divaksin mah moal tiasa mudik. Vaksin kahiji, vaksin kedua, vaksin katilu. Atos Pak divaksin dugi katilu? Teu acan. Berarti moal mudik Pak. Moal mudik moal tiasa mudik. Wiyosana abi malah da teu gaduh lemur cicing we di dieu gitu. Tapi memang eta teh pamiku urang deemutan mah janten baluweng, janten hiji permasalahan. Tah tangtosna upami henteu disikapi dengan ketakwaan, engke teh kahiji urangna pusing, rudet, bahkan kadituna kukulutus, bari teu aya solusi. Tapi upami urang bertakwa ka Allah Subhanahu wa taala mah insyaallah eta teh baris aya mahrojan, jalan keluar. Sakumaha wae sulitna permasalahan anu ku urang di payunan, maka jaminan Allah Subhanahu wa taala pikeun jalma-jalma anu takwa bakal aya solusi, bakal aya mahrojan, bakal aya jalan keluar. Nalika urang seueur kabingung, seueur karuwet, seueur pangabutuh, bingung anu kacida, maka nalika urang nyangakeun sagala rupina ka Allah Subhanahu wa taala dibarengan ku usaha anu maksimal, maka insyaallah bakal ngengengkeun anu namina makhroja, jalan keluar. Janten jalan keluar tina naon? Tina kasusah, tina kabingung, nyaeta tina susah anu sifatna duniawiyah, komo deui engke kasusah anu sifatna ukhrawiyah. Nalika jalma-jalma dina surat Al-Munafikun kan jalma-jalma teh tos maot hoyong uih deui ka alam dunia, hoyong jadi jalma anu soleh moal tiasa. Maka kesempatan ayeuna urang selaki hidup, nalika urang ayeuna kesempatan masih kene dipaparin kesehatan, masih dipaparin yuswa ku Allah, maka kedah digunakan semaksimal mungkin ulah dugi ka siga jalma-jalma anu taradaek amal soleh nalika hirup di alam duniana, engke hoyong deui uih ka alam dunia moal tiasa, datos tertutup. Tah eta bakal mayunan kasulitan kahirupan nalika sabada di dunia ieu, di alam kubur, sareng engke saterasna mayunan di payunan Allah Subhanahu wa taala, peradilan naon rupa anu parantos dilakukan di alam dunia. Tah pikeun jalma-jalma anu takwa, anu mengisi kehidupan dia dengan ibadah semaksimal mungkin sehingga menghasilkan ketakwaan, dan orang-orang yang bertakwa itu akan dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala akan mendapatkan jalan keluar dari berbagai macam kesulitan. Oge, kesulitan eta teh nyaeta mahraj fiddin minas subuhat, nyaeta jalan keluar tina masalah agama dari berbagai macam subhat. Anu tadi teh dina agama sering orang mendapatkan perkara-perkara yang justru akan mendapatkan kebingungan. Menurut pendapat ieu kieu, menurut pendapat ieu kieu, kadang-kadang orang dina melaksanakan agama ge sok rada bingung. Kumargi memang seueur pendapat. Tah maka jalmi-jalmi anu leres-leres takwa ka Allah Subhanahu wa taala mah bakal mengedepankan mana solusi yang terbaik, sehingga ketika menjalankan agama itu merasa tenang, merasa nyaman dan merasa tenang, sehingga terhindar dari subuhat-subuhat.
sesuatu hal yang meragukan. Eta anu kaopat. Salajengna buah daripada ketakwaan itu adalah rizki. Dina surat At-Tolak ayat katilu Allah Subhanahu wa taala menyatakan wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib, dan dia memberi rizki dari arah yang tidak disangka-sangka. Numutkeun para ulama rizki teh engke kabagi kana 3 macam. Aya anu kahiji rizki teh aya anu disebut rizkun makful, rizki yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua rizki teh aya anu disebut rizkun maksub, rizki yang harus diusahakan. Dan yang ketiga rizki yang disebut adalah rizkul mau'ud, rizki yang dijanjikan. Nah, rizki yang didapatkan oleh orang-orang yang bertakwa adalah rizki yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena numutkeun klasifikasi tadi bahwa rizki itu yang pertama ada yang disebut dengan rizkun makful. Rizkun makful itu adalah rizki yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalilnya misalkan kita bisa lihat dalam surat Hud ayat ke-6. Wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha, dan tidak ada satu binatang pun yang ada di muka bumi ini kecuali Allah lah yang menjamin rizkinya. Jadi makhluk sadayana kebutuhan asasi, kebutuhan pokok ia dijamin ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi pangabutuh orang anu sifatna asasi, anu sifatna dasar tos aya jaminan. Bahkan lain ngan saukur jamin binatang sekalipun dijamin ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi kadang-kadang orang sok ngerasa bingung antara kebutuhan dengan keinginan, itunya Pak. Ya punya, orang masuk loba kahayang daripada kabutuh. Gitu kadang-kadang orang teh loba kahayangna daripada pangabutuhna gitu. Padahal pangabutuh mah memang ieu anu dasar anu pokok dijamin ku Allah Subhanahu wa taala. Dina surat Asy-Syu'ara kan bahwa yut'imuni wa yaskin. Allah itu menciptakan manusia, selain menciptakan kemudian memberikan petunjuk, juga wayut imuni wayaskin, memberikan makanan dan minuman. Ini jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Karaos kamari panginten panya nuju usum Covid, Pak. Usum Covid-19. Kan jalmi teh anu asalna damel janten liren damelna teh gitu. Anu asalna damelna teh unggal dinten jadi selang saminggon damel, saminggon teu damel. Anu asalna icalan janten teu icalan, anu asalna mah icalan teh untungna 100%, hasilna 100%. Tapi kumargi aya Covid, aya pandemi, hasilna teh janten ngirangan. Tapi pamiku urang deemutan pangabutuh urang sadayana kinten-kinten berkurang atau napi bertambah? Berkurang atau bertambah, Bu? Bertambahnya karaos. Ayeuna mah dugi ka ayeuna teu acan aya nu masihan sumbangan banyak. Teu acan aya nu masihan bantosan, kamari-kamari makan nuju usum pandemi seueur teh pa nu masihan bantosan teh. Ti RT mah gitu nya, ti RW, ti kelurahan, ti kecamatan, ti wali kota, ti sade, ti gubernur, dugi ka presiden Pak masihan sumbangan ka urang gitu nya, bantosan, bingkisan gitu. Tapi geningan ayeuna nya tos rada teu aya gitu pandemi teh. Di Arab sumbangan teh teu acan aya nya gitu. Teu acan. Ieu netelakeun bahwa bagaimanapun situasi dan kondisinya itu ada jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Walaupun situasi dan kondisi sulit, tapi ada makful, ada jaminan bahwa rizki yang dasar, rizki yang pokok itu dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Karaos kamari ku urang sok sanaos situasi sareng kondisi kacida sulitna, tapi geningan pangabutuh urang mah teu burung kacumponan. Ini menunjukkan bahwa rizki itu ada makful, ada yang dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua ada juga rizki yang disebut rizku maksub. Ini mah harus diusahakan. Janten
lamun urang hoyong kenging rizki teh anu langkung ieu kedah usaha gitu. Kedah aya ikhtiar ti urang. Ieu ku urang tiasa ditinggal dina surat Al-Mulk ayat ke-15. Dina eta ayat Allah Subhanahu wa taala nguningakeun waladi ja'alalakumul ardo darula pamsu pimana kibiha wa kulu mirizkihi wa ilaihin nusur. Janten orang dipasihan media ku Allah teh sarana di alam dunia itu gampang. Tah ieu mah orang dipasihan rezeki ku Allah teh nyaeta rezeki maksub anu kedah diusahakeun. Tapi emut kadituna teh wa ilaihin nusur ka Allah Subhanahu wa taala diuihkeunana. Janten nalika milarian rezeki teh ulah dugi ka poho ka Allah Subhanahu wa taala, ulah dugi ka naon ngalanggar aturan Allah Subhanahu wa taala. Nya kitu deui kedah tumut tunduk kana aturan maka insyaallah eta rezeki janten kasayan. Tah anu terakhir mah anu katilu rezeki anu namina rizkun mau'ud nyaeta rezeki yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bagi siapa? Yaitu bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi katinggal nama usaha nama biasa-biasa gitunya. Tapi nalika datang geroan salat nuju usaha teh ditinggalkeun usahana, ditinggalkeun dagangna, ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu anu namina rizki min ghairi layah tasib deh. Memang urang pangintennya kenging sesuatu teh secara emutan mah ti mana ieu teh nya da urang mah panginten usaha ngan sakieu-kieuna. Samaksimalna urang teh ngan tiasa sakieu-kieuna, tapi hasilna tiasa luar biasa. Ieu netelakeun nalika jalma-jalma anu teu didadasaran ku katakwaan mah nalika usahana teh hasilna teh ngan eta-etana unggul anu diusahakeun. Tapi nalika urang berjuang mencari rizki di dadasaran ku katakwaan ka Allah Subhanahu wa taala, maka rizki nate bakal dongkap min haitsu la yahtasib dari arah yang tidak disangka-sangka. Itu adalah jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Terasa lajengna buah daripada ketakwaan itu adalah nanti Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kita kemudahan baik di dunia ini apalagi nanti di akhirat. Dan nanti kita akan mendapatkan penghapusan dosa dan kesalahan serta kita akan mendapatkan pahala yang besar yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa taala. Dan terakhir, orang yang benar-benar bertakwa itu akan mendapatkan buah dari ketakwaan, yaitu surga yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana terungkap dalam surat Maryam ayat 63. Jadi para hadirin ikhwatu iman anu sami-sami miharep ridho Allah Subhanahu wa taala, itulah diantara nataiju takwa, buah dari ketakwaan yang mudah-mudahan ketika kita pada saat ini menjalankan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala dilaksanakan dengan sebaik mungkin, semaksimal mungkin sehingga kita dapat meraih ketakwaan. Dan insya Allah buah dari ketakwaan itu yang telah disebutkan tadi kita dapatkan juga sebagaimana yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.